daripada salah satu bait qasidah nasihat daripada Qutbud Da'wah wal Irsyad Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad, yang mana Imam Haddad niki wonten punya bait syair yang sangat istimewa, nasihat yang luar biasa, yang mana dikatakan bahwa qasidahnya beliau ini adalah khulasatul ihya, ringkasan daripada kitab Ihya Ulumuddin. Nggih, wonten kitab namanya Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin ini kitab yang dikarang oleh Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali, kalangannya Imam Ghazali. Saking hebatnya kitab Ihya ini sampai Imam Nawawi pernah mengatakan kadal Ihya an yakuna Qur'anan. Hampir yang namanya kitab Ihya ini dadi Quran, saking istimewane, saking apike kitab ingkang namine Ihya Ulumuddin. Lah Imam Abdullah Haddad ngarang qasidah titik gak tahu beberapa bait yang dibilang itu adalah ringkasan daripada kitab Ihya, karena saking istimewane isine kula waca akan titik nih supaya kita ini bisa menjadi orang yang lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Imam Abdullah Al-Haddad mengatakan alaika bitaqwallahi fis sirri wal alan wa qalbaka nadhibhu minar rijzi wad daram. Imam Haddad mengatakan alaika bitaqwallah, hendaknya kalian semua senantiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Fis sirri wal alan, baik ketika sepi, ketika sendiri, wal alan, ataupun ketika di depan orang lain, senantiasalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Menunjukkan bahwa akeh pak wong bertakwa tapi pilih-pilih takwanya. Taat kepada Allah, bertakwa kepada Allah tapi pilih-pilih. Pilih-pilih napa? Pilih-pilih tempat. Lek wae pengajian ngeten kubluan putih, tawoan sarungan nyekel tasbih terus ngene to. Lek disopo wong. Wanita, so masya Allah. Mulai bajingan, di omahe bajingan, nang bojone kasar, nang anake kasar, sembahyang kadang gak sembahyang, kelakuane bejat gak karuan. Yo iki sing jenenge takwa tapi pilih-pilih. Seharusnya sampeyan bertakwa kepada Allah dimanapun kamu berada, ya wis ngono iku awakmu. Kamu takut kepada Allah, kamu menjalankan perintah Allah, kau jauhi larangan Allah dimanapun kamu berada dalam keadaan apapun. Wah ini pengajian sampeyan takwa nang Gusti Allah, ndek omah sampeyan yo takwa nang Gusti Allah, ndek kerjaan sampeyan yo takwa nang gone Gusti Allah. Kathah saiki wong ngeten, jangan jangan disamakan urusan kerja sama urusan ibadah, berbeda, nggak iso. Kudu kamu meskipun di tempat kerja, di tempat manapun harus selalu bawa ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nggak bisa kalau waktu kerja saya mau jadi bajingan gitu. Saya kalau kerja saya jadi bajingan, nanti di rumah saya jadi orang baik lagi, nggak iso. Kamu bertakwa kepada Allah dimanapun kamu berada. Silahkan menyesuaikan urusan apapun, tapi urusan ibadah dan ketakwaan kepada Allah di dalam keadaan apapun sampai harus senantiasa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ketakwaan kepada Allah ini tadi tidak akan sempurna kecuali dibarengi wa qalbaka nadhibhu minar rijsi wad daran. Hatimu bersihkan dari segala kemaksiatan dan segala kotoran-kotoran hati. Tadi uang bertakwa itu berarti atine ya kudu bersih. Penampilannya luar biasa, lek ngomong halus tapi atine bosok, kathah mboten sing ngoten. Lek ngomong mesem-mesem terus kayak wong baik ngono nggih, tapi atine koyo setan, kathah mboten. Watah wong koyo ngene iki. Ngene ndang tobat. Allah itu memandang hati manusia, hati dan zahir dan batin itu kudu sinkron, Pak.
Kalau batinnya bagus, zahirnya ya harus bagus. Aja diwalik zahirnya tok bagus tapi batinnya bobrok bosok. Walayadu billahi min dzalik. Lek ketemu Masya Allah beb jenengan iki beb. Wah. Kacang polo nggih. Kok niku setan lho, kata wong koyo ngene. Masya Allah nggih. Ya Allah beb, saya kalau lihat sampean mbek motone ngene Bu, koyo teman-teman no, tentram hati saya gitu. Begitu mulai wah be mau arek wingi sore goblok iku, goblok menang imam tok, menang wetenge tok gede bodoh ya gitu. Boleh ketemu Gus Muhib, ya Allah Gus, kalau begitu mulai Gus opo nyak jolok akeh kesinggung Gus ya, kayak banyak orang seperti ini, zahir dan batinnya tidak sinkron, gak podo. Zahirnya bagus tapi hatinya jelek, dan ini sudah dikatakan oleh Imam Haddad. Makanya kalau kamu jadi orang yang bertakwa, qalbaka nadhifu minar rijzi wad daron, hatimu itu bersihkan dari sifat-sifat yang buruk, termasuk ya iki man suudzon, mudabdab, raine ono luru, lende ngarep ngene raine ngene, lende mburi raine ngono koyo jelangkung. Wala ya billah min. Nah, dibenci orang seperti ini dibenci sama makhluk. Jadi biasakan jadi orang itu yang apa adanya. Sesuatu yang hak ngomong no hak, sesuatu yang salah ya ngomong salah. Seneng ngomong seneng, gak seneng ngomong gak seneng. Kula mulai biyen ngoten, sampeyan takon nang kru-kru majelis kabeh. Ono sing gak seneng aku ngomong gak seneng, gak ngarah aku ngomong seneng. Tahu aku ngomong Cak Ambon Putih? Tahu tak? Hah? Tahu ireng mon. Anjene gak ngerti. Apa adanya ngomong no, ojo dadi wong munafik. Lah ono sing sesuatu yang sampean gak seneng ngomong, gak seneng ya gak seneng, ojo pura-pura seneng tapi benci menggerogoti kon jero koyo curut. Walayadu billahi min. Niki yang perlu kita bersihkan dari diri kita. Jadi orang yang apa adanya. Barang lek bener waran bener, lek salah waran salah, seneng waran seneng, gak seneng waran gak seneng. Jangan jadi orang yang munafik yang terlalu banyak pura-pura. Ngoten nggih. Alaika bitaqwallah fi sirri wal alan wa qalbaka nadhifu minar rijzi wad daran wa khalif hawan nafsi allati laisa qasduha siwal jam'i lid-dari allati hashwuha al-mihan. Dan kemudian lawanlah hawa nafsu. Hawa nafsu itu dilawan. Yang mana hawa nafsu ini nggak punya tujuan lain kecuali gawe ngumbar hawa nafsu, yaitu mencari kepuasan di dalam kehidupan dunia, yang mana dunia ini isinya hanya balak dan musibah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia diberikan nafsu oleh Allah, tapi dikei akal untuk mengendalikan hawa nafsu. Lek mek duwe nafsu tok gak duwe akal, berarti binatang, sapi, kebo, wa ala alihi wa sahbihi, mereka ini binatang duwe nafsu tapi tidak punya akal. Sedangkan manusia ciptaan Allah yang sempurna dikei nafsu, tapi nafsunya diimbangi dengan akal. Makanya dikatakan oleh Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, fafkir wa am'in fin nazar wa la takun kasaimah. Ketika mau berbuat sesuatu mikiro, ketika mau mengatakan sesuatu mikiro, ketika ingin terjun ke dalam sesuatu mikiro, ketika ate ngelakoni sesuatu mikiro. Wala takun kasaimah, ojo kaya binatang. Cari ini Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, jangan kamu hidup seperti binatang. Apa? Gak ono binatang mikir. Sampeyan tau ngerti ono sapi istikharah? Iki sing tepak nanti. Tahu terus sampeyan ono kebo mikir. Iki Masya Allah kebo iki tak dolarang apa sarjana iki. Lulusan kuliah ono, gak ono binatang, gak mikir mereka. Lah kalau kita sebagai manusia dikei akal dari Gusti Allah tapi gak pati
digawe sing dituruti hawa nafsu, kepingin opo masih barang elek dilakoni, maka secara nggak langsung kita menyamakan diri kita sendiri dengan binatang. Jangan sampai kita ini menyamakan diri kita dengan binatang, karena kita manusia. Allah ciptakan akal karena alasan, yaitu supaya kita berpikir sebelum mengatakan sesuatu, berpikir sebelum melakukan sesuatu, sebelum melakukan tindakan mikir. Lek wong gak mikir repot Pak, loro kabeh uripe. Ya iku mang sebagaimana disampaikan oleh Gus Muhib nggih. Semoga Allah merahmati orang yang tahu ukurane awake dhewe. Lah orang yang nggak tahu ukuran yang awake dhewe berarti gak pati mikir. Tonggone tuku motor kabeh kepingin. Nggih ngapunten biasane wong wedok sing senengane ngeroweng lek ngene-ngene. Iku lho, numpak motor kapan gini kudanan tok kesel nggae jas hujan. Sing lanang bodoh. Cocok wis siji ngeroweng siji bodoh. Plot kredit tuku motor. DP 15 juta, cicilan 6 juta. Wah ini turu mangap sing. Oleh 6 oleh bayar cicilan ping 3 ping 4 tes darah munda bisa melaku gak pati kenceng di sopo sehat numpak motor tapi UTE jebol kayak apa, numpak motor tapi gak iso turunnya gimana, karena gak ngerti ukurannya awake dewe, nuruti hawa nafsu, tidak mengedepankan akal. Wong duwe akal mikir lah gendeng ngambelani numpak motor tapi turu gak enak. Bapak masih numpak cherry ya kan? Bapak masih numpak cherry tapi turunnya ya gak enak. Lho niki kapan zaman saat ini Pak wong koyo ngoten Pak. Sak dulur wong papat nggih niki saya tahu sendiri orangnya wis gak tak sebut jenenge. Dudu wong papat nih wong lebih wong 7 lah sak dulur nggih. Dulur iki sukses kabeh, dhek tok sing melarat. Melarat gak melarat iki apa jarene Gusti Allah. Kalau orang punya akal, dia akan bersyukur, qanaah, menerima dengan apa yang telah Allah tetapkan untuk dirinya. Ngoten nggih. Dulure sugih kabeh gak trimo, pegel ndelok dulure sugih kabeh. Tuku motor, iki gak duwe duit ngelu, akhirnya melok tuku motor dengan cara ya iku mangkre kredit apa maneh jek wis kadung kepingin sing wedok koyo boyo wayo tuku si lanang mengong iki man ya wis ngono iku miring goblok wis gak tau kenceng blas. Wis gak jangkep, turu gak tau enak, semenjak duwe cicilan itu penyakit teko kabeh ya Allah. Tak dulu terus apa kenikmatan dalam ini semua opo? Enaknya opo? Ya ini tadi ketika orang mengedepankan hawa nafsu akhirnya tidak berpikir dengan akal sehat. Delok kancane sugih, kepingin sugih. Gak apa-apa kepingin sugih itu boleh saja asal mau usaha. Ono saiki wong kepingin sugih instan, moro-moro sugih. Ya apa carane? Bingung, golek cara ya apa carane kepingin sugih cepet gak soro. Gak ono, Jong. Gak ono sugih cepet gak kesel gak soro kelesekan tok sugih gak ono. Gak ono. Ono wae ya apa ngecip. Ya ngecipo iku lek gak tambah kiri kon pingin lho. Sampe tak ndare wong sing doyanane ngecip, doyanane judi. Iki wong melarat sing kepingin sugih secara instan. Nggih. Kepingin sugih cepeting moro-moro dadi wong sugih. Gak ono sulapan di dunia iki. Kamu kepingin jadi orang kaya harus usaha. Kamu kepingin jadi orang alim harus belajar. Gak ada arek lahir procot ceramah itu gak ono. Lah sampe mikir Gus Muhib iki moro-moro sangar ngene ta. Lahir moro-moro imaman ngene wong salaman kabeh gak ono, biyen yo cilik yo keceret kok arek cilik.
lahir dia gak mungkin lahir ngucap hadis, gak mungkin. Iso dadi ngene ya apa carane? Biljid wal ijtihad, mondok, belajar, kesel puluhan tahun payah dilakoni dadi wong saiki dihormati. Kepingin sugih ya ngono kerja banting tulang, kesel dan sebagainya sampai jadi orang kaya itu kalau kita pakai proses menggunakan akal. Lek wong sing gawe nafsu gak gelem, enggak suwen. Kepingin sing cepetan, ngeci tambah melarat kon goblok lu kesel tambah melarat kan banget tambah soge. Jadi ini akibatnya ketika orang mengedepankan hawa nafsu daripada akal. Makanya mulai saiki hadirin rahimakumullah, jadilah orang itu yang realistis, sembarang itu dipikir. Nggih, ojo dhisikno kepingin, ojo dhisikno nafsu. Pikir apa yang terbaik untuk diri kita, pikir apa yang terbaik untuk agama kita. Nih, sesuatu yang dipaksakan itu gak baik, sesuatu yang dilakoni kesusu itu tidak baik. Kulo ngandani sampeyan ini berdasarkan pengalaman kulo niki wong kesusu wae. Sembarang kesusu nih. Dan beberapa kali melakukan kesalahan di dalam kehidupan nih, karena kesusu iku mau mikir, hati rabi mikir delok. Gak pokok pokok apa sih? Waduh kasar temen sekali. Pokok wedok nih. Kamu pokok wedok terus kon rabi. Pikir sih, kamu punya istri, di samping dia istrimu, dia adalah calon ibu dari anak-anakmu. Ya apa kon gelem ta kon rabi mbek wong wedok sing gak kenal, kok besok anakmu ya apa lek diurui wong wedok gak kenal. Kan ngoten nah. Mikir menggunakan akal. Sing ibu-ibu nggih ngoten, mbak-mbak nggih ngoten, ketika mau rabi ya milih lanang iki adalah calon imam yang akan memimpin keluarga saya, mengarahkan kita iso nganan nang surga, iso ngiri nang neraka. Aja pokok ketok wong lanang jane ibu duwe kemaluan niku mang moro dirabi. Gak karu-karuan. Didelok sih wong lanang iki genah enggak, soleh enggak, mikir enggak, mengedepankan hawa nafsu. Kalau sampean nglakoni iki sampean rungokno ya. Sampean lek nglakoni sesuatu kesusu, gak pati mikir, pasti hasilnya keliru. Sampean titeni. Hasilnya pasti keliru. Coba sampean lakoni. Jadi kalau sampean berpikir dulu sih, dipikir aja nafsu. Oh iya, enak ini. Oh iya, ini. Insyaallah hasilnya baik, hasilnya sempurna. Paham begini? Nah, niki masih panjang, insya Allah kita melanjutkan di pertemuan yang akan datang. Mugi-mugi apa yang Imam Abdullah Al-Haddad ini sampaikan bisa menjadi ilmu yang manfaat. Terakhir saya ringkas dulu bahwa apa yang disampaikan Imam Haddad tadi, yang pertama hendaknya kita ini senantiasa bertakwa kepada Allah fi sirri wal alan, dalam keadaan apapun. Selalu laksanakan apa yang Allah perintahkan, senantiasa jauhi apa yang Allah larang. Di depan manusia, di belakang manusia, di rumah, di tempat kerja, di majelis, di masjid, dimanapun senantiasa takwa kepada Allah. Wa qalbaka nadhifu minar rijzi wad daran, hatimu senantiasa sebagaimana badan kita kalau sakit sampai nang dokter berobat, sampai khawatir lewai sampai loro, sampai juga harus khawatir ketika hati kita sakit, harus diobati. Hati itu bisa mati, hati itu bisa mati. Sakit gak sampai obati mati. Hati lek wis mati gak ono nggone di surga, nggone di neraka. Bahkan di hari kiamat gak bisa selamat hati yang mati. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari di mana gak ada manfaatnya anak, harta, gak ada manfaatnya. Yang manfaat cuma orang yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat. Hati kotor, bersihkan. Penyakit hati buang. Jangan jadi orang yang mudabdab, jangan jadi orang yang pura-pura, jangan jadi orang yang munafik. Jadilah orang yang apa adanya. Opo ono gak usah model-model, tidak usah pura-pura ini, pura-pura ngono, seneng ngomong seneng, gak seneng ngomong gak seneng. Jadi orang yang apa adanya, senantiasa husnudzon kepada orang lain.